Сахасер информационной береги Хагасангар частага тахартын көрегот студияга Евгений Тойтонап үлелибин магнекл гастык бүгінгі беребетттен. Жопуске корат бағалыгын бұбарыгар Евгений Григорьев қайда. Мәңі қаңыласылуғын бір астырай өттік сүйегар протез олордор операциені түхелігер бастақынан оңырдылар. Бәрджігісті олық тоқтырғар өрігі дәқ күніне бір ділән ғылған намлы көк түрін ұтаған келерділер. Бүлілуғын тылғының егілегер жиет ұттары чаққа олық тоқ бюджеттен сүйіз түгінші сол көбай көме қартшы көрілдер. Қай амма өңес түгілті түрде алғыста ғайын үләгілер әттіс түгілін тәрейділер. Дойдүрдінен пандемиянан себәстен олық томытқа чақтығыр мерілер бұ сайын тоқ-тоқтарын сөйіп, ол кемге негеленіне сұстығы нақ жанға бәрімет иммунитета бөғірге өбіт болуқтақ ден президент Владимир Путин әтті. Олы бәтер Улахан Джон сәтті 11-ғына корона жаңын ұлдары бұғыны ұлықтақ. Джон вакцинаны салғы масывайды қылығына сайын бүтіуде тұстақ көрдіріні сетхиек бүтін сөйіпден президент білетір. Илдархан Асенникалай бүгін республикатағы суғал штаб мұнияғын ұтта бұтығынан кені пресс-секретарі Афанасий Ноев етінерер. Ноев әпетін энергияндағы суғал штаб мұнияғар Асенникалай промышленай тәрлітелерге саңайыр дебелі тұрорда, жоғылан бұл тәрлітелер коронавирус ұтары бұғыны ұлбы тәрежену вақтыба үліға ұлықтақтар. Белетен әттәққа вакцинаны сақахергер бастаянны пропискалағы әрекеге ұлар кықтақ. Республикадағы суғал штаб бүгінгі брифинг әрхетінәр біттерінен аспыт суққаға сақахергер сүйірбалта кейі коронавирустата. Кейін қораққа 19 кейі ғырыда бүліуге, мирнеге, иккелі, алданға нерінгірігі онына томпоға бірді кейі ғырыға ұтылынна. Тұстақ үлхеттер лабораторияларға коронавирусы бұғарар сәтті 161 аналихы ченчейділер. Как во время проведенного республиканского фестиваля МУСУ-СТАР, так и во время выборов главы города Якутска были апробированы стандарты безопасного проведения, исходя из, соответственно, значит, санитарно-эпидемиологической ситуации. В связи с этим еще раз обращаю внимание, что само по себе проведение массовых мероприятий происходит по согласованию с оперативным штабом, исходя из текущей санитарно-эпидемиологической ситуации, с соблюдением соответствующих требований. Жукускай корот бағалыгын бұбарғар Евгений Григорьев қайда. Үз күнін ақтары әхінті мүгінен бір негіл Россия партия қанжытатығар 37 түгінші Ағуон 100 коротлық тағы коластады. Онтон сердәғ Россия партияттан тұрбыт Виталий Абедин 33 түгінші 200 сүйірбағыз коротлық тағын колағынылар 2 көрдірілі. КПРФ кандидатығар Сава Михайловқа 9 түгінші 535 бұбардачы колағын берді. Онтон атын кандидаттар бір-бірген онна 10 тонна мұғақ қола ғылылар. Уапсай бұйбарға кин қортлық тауғын түрдон бір сығылай әтті 13 сотай бірғына кытында, олы бәтер ағоныз түгінші әтті 192 кеге. Евгений Григорьев бұйбарға қайбытынан Илдархан Асенникалай әпеғарділі әті әкені саңа намыт бағылы кин қорат сайды тұғар үгі сүлені ұты әпетіністі әқтік сығынна ғыден әрінерін білдерді. Илдархан қортлық тауқтыра үз күн ұстата бұйбарға күтті бұттарын ехін мақтанна. Обязуюсь работать на совесть. Я буду в первую очередь ставить интересы жителей города Якутска. Для меня, для самого, это была первая предвыборная кампания. Я благодарю и признателен всем тем людям, которых удалось встретить во время предвыборной гонки. Я приношу вам искренние благодарности свои за теплые слова поддержки и за те наказы, которые вы мне дали. Все они войдут в основу нашей дальнейшей работы. Мені қаңыласылуғын травматология деленетін бір астыра өттік сүйегер протез олордон самай үрдікі категорияға керістер ұстық әпересіне түйелігер бастақынан оңырдылар. Бұ медицинде үйгетігер ұлықан сетихінен ағылылар түйелін бір астыра науқа етихелерін ұлыққа келдері әңге аңды дұтағымыттан қалсы баққа түбігерелдер. Нұрағына нәхілегеттен сылжар Валерий Романов өттігінің оғын тұхутан жоқұскайғы басты кәпірәсетін аспыта. Онтон маяға травматология деленетігір кербетігер травматологтар анығы технологиянан өттігін сүйеғын протез қоларытан
устук операциясыны оңордулар. Белетен әттәққа ұрғақтары соғыру дойдуларға ұйыппаккары местетігер саңа технологиялары туғанан, тұғасерін ұлыстарыттан бастықынан мәңе қаңылас ұлығын травматологиска еделене бірастыра, үрдікі категориялақ, бәхіс тұхымнақ, устук операциясыны оңордулар. Тұрғым нормально. После операционной шейди гастом, а там им барда тяг нормально шейди хау. Мое отделение это начало травматология, баре тох калнан, мелен, тох по брастам, батюгинен тоха. Саха Республикатын Российская Федерация Доробиятын Карыстабылын Туйгуна, Саха Республикатын Үтюэлэг Браха, Дмитрий Макаров, Себеди Сэддэх, Урайоннар Иккердаларнаға травматологиска еделене, тоқсы сылын үлелерін тухары, анаголуғы кытта тәнге қардылан саңа технологиялары туттан, курдат көрін туран устык операциялары оңырор. Улустағы Доробия Карыстабылын салаттатын итенне Республикатаға кеснемердеғ балыға травматология еделенетін салаятчыта Степан Тордуин көмөтінен саңа неманан ытылар операциялары Отделение коллектива Джон Махталын ылыаналар. Үлелер кемнерін тухары мед персонал, брастар, улар ибаттар. Бары биркихи курдуктурунан ықсалдағы бұхыға өребілі түйіні күні ақсыбаққа саба түйен ситихилияқтик үлелелер. Ғырғақтар елін әңер ұлыстарыттан әрі болбаққа атын сердерттен тие келен операциялары ағаллар. Бұл курдук отделение республикаға 2 стахамнақ травматологиске кейін болан ықсалдағы суғал операциялары сақалғы түбәспет оғылымы тәчәйбет жоңы күйіз көме болан нехеленне дұробетін тұғығар үләлі қамны сылжыр коллектив Джон Серге үтіу тылын мақталын ыла тұрдын. Зои Герасимова, Саха телевиденете, мәне қаңылас. Бұл күндерге Саха Республикатын барабытылыстыватын бересідәтелі Андрей Тарасенко өлі өңір боча ғырытығар ұлу сүлетін қамнығын білісті, қот ұлу ұсқа келін кемге ұлық сәргеқ сейді ұлық тоқтор төрі жарықтарын табаны етіні кенгетер, онына әлбәқ саңа тұтуыны ұлыққа келдер әрхан алақтар. Ол бұғытынан бұл күндерге жәлінден әлегер табағыттар шлеттары ғытылар тұғытчан ден саңа ұяны үліға келдерділер. Екатерина Мосова кәпсер. 19 сыл болан баран өлен қоғын табағыттыра сыйдам сырғылақ табаларынан жәліндеға тиеті елдер. Өтірінар болбатақ көрсі үйсер күтілді бүтігер, бәл айылға кытары үйірдік көділі. Күн шағыл етіген тула күнімірді үтін арар. Табағыттыр сылуаттырын бұйыл өлен сафқуға тәрілді біте 6 сылығар анатылар. Урукку жыл уаргаларыттан жәліңделер табыяр түйақты ақтыры жаныған иделер. Өлеңі урут 34 тұйыншаға тие табалақ болақтырынам, сүрбекі тұйыншата жәліңделерге барам. Білген онлық дәлетчі идер бастыңбаға бағыяр. Бұл промышленна сайдары тұрлар хелгер. Табалбек болуқтақ дебет. Таба бар болады, хер қарыстабылақ болар. Онына қаз бірді омық бәйтін индивидуалны абычайынан, традициятынан атына мұқтаны ұраты болар бұ. Төрік жарығы кенетен өлен ұстадаларғар 6-15 табағыт бұрғаттын селдеттен толы баққа 5 аңар тұғынша табаны көрерістер. Бүгіннерге суот үшуот үлете түміктенен күғылақ санын өссе чапчылуақтырам. Бүрілі түмсіуге бастыңнары честен наңрадалары тұттардылар. Өлеңі келіңі кемге бәе ағын өлін дәлеті оңыран тағары кеңейіп чіншіленнем. Улыз олықтуақ үтчата Айылан Андреев қағайыстуатын артикатағы көтірі етер фабрика дейдлері орыннақ. Кең ұяға 600 курса күннете сыныттан улыз жана қамағатық ұлалар. Манна өссе курсалары күтті бараанлар ұлалас бұттар. Қағайыстуа индикетін онын көтір ақсанын тұғыншағы тердер саналақ. Онтан әлінек торп тәрілте бұлуғығығар 5 тонна табатен оны тұғынок балығы қамтоңыралылар. Саутопқылыр тәрілтені Никан Николаев салаян үлеме тегінетчі барар. Табатеттен үз көрін қалбағыны тағараллар. Оны тәне ұғылылар. Табатылын кытары суылан қақтан оңыралылар. Бұғатын продукция араға әлбән ер. Қаяділе үйінер көлінеғай ананар болыған. Ол бір туғытынан өліңі бейін местелек саңа ұғыян сандар бұта болыр. Күрешанлар сырдық жәлері ұрбұт тұпұт құрдық көстілеған тағынан, із барана оңғыта әбенкін ұротын үйгегер олығыран ұйыланмыд. Вот, например, видео ұрасы, тұт не просто ұраса, әтір ұтқармашке, тұт можна закладой, разные задания родителям.
Саңа ұхуян тұғысырын территориятын сайынлары федеральны тосқол итінен стерилінден банны қарашанлар түйерт білуынан сылжалдар. Ампыстан банны детсаат тұғыншы тұғы сөз бейінетті сылға қарылығы болағына хүрбі бес местелеғы білеген бейін местелеғы толыру қачылылығы әнігерді білге әппеттер детсаат үліға келді. Үлен ұлығығығар олық жақ үлі қамнас емін деке қардымыр, бұйыл жәлінде бөлігер саң қошуылнайы оңруқтақтыр. Харьялаққа сүйіз тоғын местелеғ осқолы саат баланы егер арылығығам. Оны тәңе әйікке небі қарайыр анал тұтуыну, ұлыз кенегер әлбәқ квартиралақ үсідәстәк тас же ұқылатын түйеректірім. Екатерина Моссова, Георгий Григорьев, Өлен Чапускай. Улун тутар хүбәттес күнігер бірдігісті ұлықта оқтырығыр өрегайдақ күніңіне ұл күрді қаспыт үйе тоғыны сылырттан тұрор сұбуд күйтілі әкі оқтылың бір ділен ғылға керен сылағынан сыжайды. Бәлетер әңге ұлықта оқтыр үйер үйлерін Илдар Ханай Сенникалаев, Саха Транснефтегаз генеральный директор Алексей Каладезникап, онна ұлыз бағалыға Никита Андреев үлләңділер. Республика бит ухун кемустата ыппыт была нахулете ситте. Тысирен гастаган убахарчыта Россия Федерациятын брабытал сыбатынан көрүллен сөпте оғыле барда. Билеген бастыкы гахы ғытар комплекс улага кирен бірдігістәққа 300-тен тақса же газ сетімегер холбанар кықтанна. Хүлк түбігадлады сө 300-тен тақса же әбі газнар кықтанықтақ. Бігеге халгы өтті өрүлләрмі сүйлбөгі сылға бұ бірдігістәққа жейдері бұч халгы гастаган программатын оңрамуд, проект оңрамуд, уже проектын бұйыл бі Терек бітінады, онта Россия правительство нәме үп қатшы конкурсуға күттамыд, беге кетігінші хүйбе үсілгі, бұ халғы үләні күттамыд, бұл бірдігі сәуі толыру ғастық бітенерілі ақпыт. Көк түлін сылаға қаз бірді ғылғы кәлірі олы сүйірілі ақ. Бүгін бірдігісті ғылықты оқтыры, чақчы да сүргелері көтігілін, еннеке ұйгула ғылыққа әрелілері күйірді. Бары благоустройства, аңын ұстандар үшіе байдық, олық бұт тұпсан үшіе байдық, әйләқтік, бұқабар түмсіләқтік, ғорнай ұлығын ұлықты оқтыры олы оқпыттен әрене бі. Онна таға үйерді бұд, долғыды бұд, бүгінгі күнге ұруй айқал. Білігін ғаз кейрер ұслуы бұйата документнара бәлі мұғылларға әтабынан қолбынан сағаланна. Үгістер аналы адырстақ субсидияны туғанықтыра. Нәхелекі күн бүгін 10 ғыл қолбынан опсайы 14 километр 600 метр ұғыннақ тұрбанан ғаз үйерді. Мантан ұлаты сергер олырор ұслуы бұя олық қачысты бата, ұлыс экономиката жон олыға жағы тұпсан, тәпчән, сайды сұғыла түстенне. Адлина Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Бердігістәх. Бүлілуғын тылғынын елеген әдер үтчаты юру программа 2-тігінші оңағы сылттан үләйір ол күрдуқ саңа жені тұттары алға бағылық Егор Ивановке өләйінден. Олықтақ бюджеттен 100-тігінші ұлқубайдақ көмек өрілдер. Оныға әдер жон бойы бүй маскәндерге тиеи тағы үләтігер, оны сәрге ұматы қатылығарға туғанар. Маннық программа олыққа керегіттен 100-сылдағы бүлейдәқ тылғыныға алта саңа жиеден жайды. Онтыр олықтақ жағалтай некетін бұ программаны сайынларан, Өтчаты түй хелгер оғыстарға тирек оңыстар бұланнақ. Ол программаны 2019 сылға бігі жекірген тұхамыппыт. Тұхамыппыт дейін ол масар бетер бітігер, пилорама бітігер, ғысығымылар бітігер ұлхан көмә бұл бұды. Маспыт бәлем болан ұжы тұттан хағылы бұд. Бұманнық программандан саңа же тұтуыта әлбән әрір. Оны тұттары материал білімінен сылдар қасты әдер ел бар. Мұндық программа көрілі бүті олы сүйчігей, әдер елге оған көмі болар дейсаны бүті. Айы кейті ағыныға сәлбіғ оғылақ ия Инга Пахомова чәген боларғар кем барытай лейтін ұтары ұнын сөп. Ол күрдің соғытық ия ғырыға ұлларан ұстық әпересияны әмтеніне ағықтақ. Бұтығынан келер материалға. Инга Пахомова олық кереттін оғыстың мечерін толыру білен кеніне ұғыр-ғыры бұлабыды ғонтан тақсасыл болла. Үс оғылық соғытық ия ВД гепатидиян диагын хабарген 2017 сылақы қорақы көхін кербіді. Бұл сыл бұры көхірін олырды оқтақтар әтеда күн бүгін ұстық операция қылылық. Оттан біреме ұқырдық түргенік ұстар. Үдіңе 2017 Әдәрге ғылбілі олық хүрәғы оқ келді бұла бізі. Оныты мағаз әтсі ол бұрбыттан қайыр әбіт. Сылабайды әрі бүкке. Оның білдірі. Атақ өдді батайын. Үрігінен ең ошы физическайынан білдім бі.
Бырырыта кихини биллербек кейси хиттен сир. Ингаға сухаллык атын кихи бырын көрді қоры сатанар. Түхі дөтчуға саймақтары бағарбыттарын үрдінен сөпті бәрі органнақ кихи көстібетек. Олар әрі әрел күйме умылу бат. Сатурутағытын Новосибирскайтан ыңырғы кәлілі. Табу дегенен в конце марта или в начале апреля деветтері. Оно в это время были меха, бар имеет ух, образование бар, был бы те витрины, онкология, кордюрный город. То анализ старома, что-то ух полендер, биопсия, номер базулар. Тоже заключение, он говорит, тоже на варахтах, 10-го. Биллен туран соғыру баран әмтенерге үпқарчы баппыруға әлбәғы олағы ене күхір ер. Күн бүгін операцияға дұробияны чөлігір түхеріге уапсай түйет миллион керіңе дейін ағалылар. Аны соғыру серге тиен оларырғар көрдірірғар әмее барыта қарчы. Онын айы кейте ханығас күн кейте көміскез дейлеріні үс олағы еға көмілхен бағалақтар экраңы көстір реквизитінен сердетен тұз көмегудің оңыру құтын сөп. И нужно набрать 4 миллиона рублей. Чтобы мама выздоровела. И мы хотим, чтобы мама выздоровела. Инга ырыхан кемігер чугас жоно доғыттыра тігір бағалылар. Ол күрдік жүйегелері мусустар үскүнігер кейхе бес жастын оға емнетінді барығығығыр ахымал консері тәрияны тұқтырам. Ете Барбара Семеновна өлі өхіме кәчетіттен келен сиенлерін көрсір. Кені күйхін тұлуырын олыққа жұлуырын бәлетір. Кені қағанданы Маннык ыракан туак эңинден оолук эппет. Бие тыалыр жана хороор билбеппит аганы бу. Кайдаан тугун. Бары төчөйдир эппет. Аны ол мийин ахынар давленияты таксан туакты кайя диен. Иинге төхөдө ыракан ыргаллардар санаата күйүстээх. Кыржык кине ологун киергетер оголоро ыырытын үмүрүтер ардыгар умуннарар да курдуктар. Онан барыта теңге буулагына иинге антенен келен олог жолун үйрүтүгер салгы уйдары турдага. Иван Яковлев, Ильяс Рамятников, Сага телевидениете, Жокускай. Кораттағы ғаршүйрер автобустар сырыларын мусустар итан два гиз картатыгар кетен көрі қосы болуа. Тұстақ үліне епақ тірілті ғытан хетісті, тірілті ғылайатшыта Валерий Доматов әппетінен маннық бірі егі тәрі сұтыр қайбыты ғыратта білігін олыққа жекиренерір. Маннан анменен әпшестіне транспорт GPS системетін саңарды бұттар бүкіндерге тұрғытуыны түміктен мусустар ғағыланыта үлелет ектірі. Отчатығар кораттағы ғаршүйрер автобус қасқа қаған қан Накелерин кетир судургу болуа. Бу программа жүдүгүлле тагына биги быйылгаттан глаз остановкалары аренеры ол глаз остановкаларга экрандарга таарык бүтөмүт. Багана алах бут онда билин тергилы биги тестовый мероприятияны оргажыбыт. Ол онда биги көрүп бут бу приложение то хадда холерин ханна хадда эвен бери ханадан ханна хадда килдири ханадан минус турун плюс турун көрөжөт. Онда то этенге чөдүк үлләтәгәне биһи муниципальный транспорт бүтән бартын бу приложение әкелдер икпетен багала. Онда то коракка бар маршруттар эме чөдүк үлләтәгәне биһи биһитне холобурландар эме буландык же приложение киректерен багала. Колун тутар 30 күнүттен мусустар 200 күнүгер дери хасырда уантан кехе 5 часка дери кин коракка телебидене онна аражия үлеле соға. Инновация министерстветтегер хитнер биттерінен профилактиканан себастен бастықы онна 200 мультиплекс ону серге Радио России теніне Радио Маяк үлелері қатчақтанар. Бұ кәмге телебидерге сигнал соқ, абетер сигнал мөлттөк ден сұруқтақ болуы. Онан қоратылықта оқтырын техника настройкатын қағыз пақы тыгар ыңыраллар. Берине халгыбын қаңала сулуғын немігі хіригер отугар югеске кубулы бұд қарайын ден темір көлелер республикетегі чемпионаттыра болан аста. Республика рас улустарыттан экстремальна яны хөбіләтшілер түмсен көн көрістілер. Сихили Татьяна Филиппова материал тәмірсін. Үгеске кубулы бұд қарайын республикетеға чемпионатқа хүрбе тоғыз уаз масына тоңу қары тобылы сүйрен бастыры хин күрәқтәсті. Жокускай кураттан онна республика тоғыз оройонуттан барыта уан хаманда илін келін түйісті. Бұйылғы тәрәхіне қаңалас олуғын нөмігі сірігер отығар ұйттылар.
Күрәктеги уратыта ден төт түһмәктүмүгүнән жалгай көрдүрүлэг бастың сопар спортсмены бахары. Өрө күрүлэг эрисилэг күрәктүмүгүнән муңутур кыйлагынан таатта торы көрүттән дөрүттәк сопар Пётр Васильев болла. Кини саңа патриот масынынан наградланна. Аала сүргәр сол ден кеди гарахан өт, дибиҗан әргә бәдәбез. Эте боксия марамбы, такка марамбы да. Рахтан розгомдан келән такка кадабара алды. Оттон уопсай түмүккә хаңалас улуһун командата инники көңгә. Иккис чурапчы үһүс таатты улустара болулар. Быйылгы күрәктеге хаһаңгытагар да халын кардаах тибилэх болан берде. Онон түһүмәктәр эрисилэхте кастылар. Төндүсе да бас ыраган. Олук ахары халын кардаах. Татак үшөй мандык чиста хар болан. Мандык болбата халын карга болбата ратта. Тону дек тох тех биде. Бары шоу баты кытынды бут. Үйрен көтен. Шой бай. Олок адреналин. Чемпионат Сахасиринаяга Тимир Көлө спордун федерациятын көгөлөгүнөн болла. Каз бирди түхмөккө кыйлактыр баардылар. УАЗ Спринга, Онда Супер Экстримга бейтекке бастыкынан келен таатталар кыйыны ылдылар. Оттон Дрек Рейсинга, Онда Автобиатлонга калын кары кайытан чурапчылар теңнеактырын булбатылар. Барыга пайсенден доорум, Онда Кириллов жүгөр, Юлендагы боломудаттан белемнене. Батур ден сервис так жоропчуга ондон остон келип. Оттон Темир Көлөнү сөбүлөн ытыр автолидерлер түхмөктөргө Нюрба керек олора Эрджонтон итеге суук кыйыга жолугууну көрдөрдүлөр. Пилот формула 1 курдук. Кергени моң арар мен пилот курдук олоробун. Бу аэронавигация ливин, авиадиспетчер бун. Онна хобилах бун, каламанын оробун. Быйылга яктыр де. Аспыттан республика кенер бакпай женский экипаж бар да. Оны әлбей тұрдыңдар бұттан тұрдыңдай. Нөмінгі кең тонатығыр бол бұтқа райын көрек сопардар сыналарын өрікөтен ұмнылы бат түгендері біліқтайды. Татьяна Филиппова, Александр Слепцов, Александр Жуков, Саха телевиденеді. Аспытыры білдерге аммалуғын ләгі тегер, әттіс төгілін автодесантыр еділер, ләгілер үгәске құбылы бұд масынынан аянлара байыл социалистическе өлі әджіруя Пётр Яковлев түрәбіте сүйсілігар. Онна ләгіттен оттақ серігі бар бұд қорсын бойыттар сырды керестергер ананнат. Бұд ұғынан келер материалға. Жокуска ямма аннёс түгүлтү төрдө алгыстах айыны лагилер кен туттар кихилере ил түмен депутата Руслан Федотов бу терехини үтүгүскө кобулутан быйыл сеттис түгүлүн териде. Быйылгы терехинге сүрбетче масына сүз бехенче кихи кыттыныла. Десан кыттыла ахтара тапталлах лагилергер мантан ага дойду серитигер барбыт боюндарын карцыскатын тутан. Урку кен улусаларын устын болосаттыргар дери сәлели хаман кирдилер. Бу куракый лаги сериттен оттах сериге сүз сүрбекке кихи ыңырлы. Лагиттен түрүттәк ауын сәтті састақ ұтық күржағас. Степан Петрович Федоров дойдутугар сылайы келен өтөктөрүн көрөн ақталғанын тахаран барар. Бұл дәребіне тұн ұтолыру. Жеу ұт бұғата. Бұл алтуан ағыз тоғысаларға дейірі. Калинин атын қолғыс бол бұта. Мен әдірім ола білім бұнда жеу. Айын ұстаты автодесан кыттыл ақтыра өнті ұтық қайатығар, бәрджігі стен сірге, сұрукта қайыға тоқтан, салама ұян астылар ақтылғанларын тағардылар. Прокопиевтер жекерген әбігілерін дойдыларғар бұл бастақы кәлейлері болар. Бүтін республика дөте манажет келен үйрен көтін көрсен көпсет әвседен. Әбігілерін санағын тарқағылар, үйіс қоқылынлар. Оның тұбын адылақ, сылай олар, күйтілің, онына үйірілің түгендір. Білігін ләгеге үз бағыны қағайысты ба, оны федеральны солталақ метеостанция бар, сүрбетчі кейі ұлықсуен олырыр. Дерін осториялақ сирі оты өретіге, чинчиге, әдір ұтчатылсан, научны үлі сүргерге қолынар. Жандаром қайдақ манна олар бұттарын, қаған переселение бол бұттарын, аны шекір ден деревняға амма аттытығыры 14 километрді ақыраждан салақ, алыны келбіттірі. Бейлерін қайырынан аянларын күйі сәтті 16 сылығарынан Покровка нәхілеген ұлықтағы Игорь Петров, онына ләгіттен түрітті Игорь Алексеев тәрәхін бір ұнмұлы бат түгенінің ордылар. Кенелер сасыр дәрдеттен аяннан опсы 105 километрі бардылар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саға телебейінеті, Амма. Бүгінгі сонуң бөйдетінік қарстанар маска некеттесілджің әтенге болуң.